yate kahani tu koi thake, hoile bi chamatkar nidikhe. Jisu laga kahani tu koi thake, manu ke bhal kuri dise, itu kuri dise, hoile mohan laga chuku pra nidikhe to. Ami khan tu daily dikhi thake de. Ami khan kiman crusade kuri kena berai ase. Isor kam kura mohan dikhi ase. Langra manu, paralyze manu, cancer manu, bia atma pra dhora manu, kan benga manu, bhal hoi jai ase. Isor laga takot, vachan te likhi kena thaka Bible te, itu mohan dikhi pai kena. Sob jaga te itu dikhi ase de. Aji rati itu jaga te bi dikhibo. Judi apni khan biswas kore koile. Tai ke moka dise koile. Tai ke opportunity dise koile aji apni laga jibon te kam kuribole. Tai kuribo de. Hoile bi mohan Isor ke moka nide to. Mohan Saitan ke moka de. Aro Saitan aise koile ki kore? Ahi kena mohan la jibon tu nosto kuri de. Jisu koise, "The thief has come only to kill, steal and destroy." Chor kuribole aise, nuksan kuribole aise, morai dibole karne aise. "But I have come that you may have life and life abundance." Praise the Lord. Saitan aise, ki karne? Nuksan kuribole, tumi ke chor kuribole, tumi la khushi, tumi laga shanti chor kuribole aise tai. Tumi la health, gao bhal thaka tu chor kurina bimar apni ke dibo. Aro last te apni ke morai dibo. Mangso bi morai dibo, atma bi morai dibo. Itu Saitan la kam ase de. Hoile bi Jisu para koise, "Moi aha tu jivan dibole aise. Aro jivan bi bhorta wala jivan dibole aise." Praise the Lord. Kon ase, Jisu laga servant khan ke bisari kena, tai khan ke huda hudi bi kuribo paribo de. Hallelujah, ami khan etia prarthana kuribole ase. Nijor laga pap swikar kuri kena. Thank you. Oh, sob manu ekbar kneel down kuri dibi nijor jaga te para manu. Kuri ase, aradhana tai ke dibo. Hallelujah, hallelujah. Akum to shai kirin shi. Apnoka zano koi dija lhonum lanye. Itija aksi kubumi. O phila, aksi diji. Alhono zaklu busani. Isor pra bimar manu ki chui dia ase. O zaklu dawani bi Isor logote pap galti kam kure khan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Prarthana hoi ja khan khara hoi jabo de. Khara hoi jabo ami khan. Nijor jaga te. Hallelujah, hallelujah. Sob manu age te ahibi. Olop. Hallelujah. Bacha time para pet bikha bemar asile. Aji tu kineka lagise? Aji tu halka lagi ase. Acha, aji para Jisu para bhal kuri dise. In the Ite bhal howa tu ami chini paise, bhal howa tu. Isor ke thanks di ase. Praise Lord. Isor laga miracle, Isor laga morom sabi. Free pra bhal kuri dise. Hallelujah. Itu bosti te itu program aha time te tai welcome kurise de. Ami khan ke nohoi, Jisu ke welcome kurise. Aru Jisu tai laga jibon te kam kurise. Praise. Bishi din hoise etu. Ami tai bikha bishi din hoise, hoile bi aji para prarthana kura tu moi rakhi na tu halka eku bi nibikha hoise. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi to kandi ase ama to. Jisu pra bhal kam kuri dia. Jisu laga naam ucha kuri dia ase. Hallelujah. Alhono shi biba. Jisu apni ke bhal kuri dise, mon dangor kuri de. Cho, pin. Isor apni ke. Ei sal pra mor la nos tu gao tu bikhai thake, malish bi bishi kurise, dawai bi bishi khaise, doctor lote bi jaise, kali porsun tok bi moi malish kurise, hoile bi aram nohoi kena thakise, hoile bi aji yate church te aha para moi tu yate bosti manu ase, sob manu jani ase, hoile bi Isor tu moi ke bishi morom kurise, aru yate prarthana kuri thaka time te moi theng tu bishi aram paise. Moi la gao bikh khan tu sob harai jaise. Etu para moi Isor la naam ucha kuri di ase. Isor tu jinda ase. Bhal hoise. Enika free pra enika manu khan ke bhal kuri di ase. Tu Jisu laga kotha najani kena thakibo. Apni jani bole mon hoile, yate osor te bi bosti khan ase, pastor khan ase, jitai khan apni ke Jisu laga kotha koi dibo de. Etu karne aru sob manu bi Isor laga biswas nachari kena age jai thakibi etu koi di ase. Aru etia Apnar monjur hole, ichha hole aro beleg din bi ami khan log kuribo Isor. Etu din na poncha tak sob jaga opor te, sob bosti opor te, etu jiman jati dhorom ase, sob opor te apna la ashirwad thakibo nimite etia amar bilak sob mon ekta, biswas ekta kuri program tu khotom kuribo para nimite mili kena Jisu Kristo namte pratna kuri ase. Amen. Praise